Ajénsia USAID parseria ho governu lansa atividade ba programa Feto no Joven, apoiu ba joven sira, inklui feto no defisiénsia sira, oinsá mak bele hetan servisu iha futuru. Serimónia lansamentu ba atividade ne'e hala'o iha kampus IOB, Pantai Kelapa, kuarta-feira, loron 22 fulan Novembru tinan ne'e. Enkarregadu negósiu Embaixada Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste, Mark Weinstock, hatete, lansamentu programa dezenvolvimentu feto foin-sa'e ne'e nu'udar programa ida ne'ebé Estadus Unidus Amérika liuhusi USAID fó apoiu ba instituisaun sira hodi prepara joven ba oportunidade servisu. Lansamentu ba programa dezenvolvimentu foin-sa'e, feto foin-sa'e sira ne'e, ne'e hanesan programa ne'ebé ke governu Estadus Unidus Amérika liuhusi USAID fó apoiu ba instituisaun sira ne'e hodi bele forma joven sira. Atu nune'e sira bele oportunidade ba empreendedorizmu, depois bele halo servisu bainhira sira formadu ona husi fatin ida-ne'e. Entaun, objetivu atu bele kapasita, aumenta liután kompeténsia husi joven, povu Timor-Leste, liuhusi tipu kooperasaun, parseria ho governu Timor-Leste. Hanesan ohin. Enkuantu Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Rogério Mendonça afirma, programa ida-ne'e importante tebes, ne'ebé ho objetivu atu fó treinamentu no kapasitasaun ba joven sira ne'ebé durante ne'e remata ona sira-nia estudu, maibé sei dezempregu hela. Entaun, sira bele asesu ba formasaun hodi bele mós hetan empregu ne'ebé di'ak iha futuru. Serimónia ne'e importante tebes. Ita-boot sira haree ona iha banner ne'ebá, hatete katak sentru ida ne'ebé mak atu halo dezenvolvimentu ba feto, mezmu tempu ba foin-sa'e iha Timor. Depois, husi parte SEFOPE nian atu sei resposta konkretamente ka ou materializa kooperasaun hanesan? Se públiku hatene ona dehan Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu mak na'in ba buat ida, mak na'in ba iha formasaun, mak na'in ba iha treinamentu. Entaun, kuandu iha sentru formasaun ruma ne'ebé maka mosu, entaun sai hanesan parseria di'ak ida ba iha Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu. Nia objetivu saida? Nia objetivu maka atu fó treinamentu, atu kapasita ita-nia joven sira ne'ebé maka durante ne'e sira remata ona sira-nia estudu, maibé sira balu ne'ebé mak sai mós dezempregu, entaun oinsá sira atu asesu ba formasaun hodi bele hetan mós empregu ida ne'ebé mak di'ak. Entretantu, Reitór Institute of Business, IOB, Pedro Ximenes dehan, liuhusi projetu ne'e hakarak fornese formasaun ba joven feto sira iha área vokasionál nian, liuliu ba sira ne'ebé la kontinua estudu. Projetu ne'e halo ba saida? Projetu ne'e hakarak fornese formasaun área vokasionál ba iha joven no feto sira ne'ebé mak balu la eskola, balu la kontinua estudus, no sira ne'ebé mak kontinua estudus, atu bele sira fasilita sira para atu hetan servisu, hasa'e sira-nia kompeténsia para sira bele hetan servisu. Além de ida-ne'e, sentru ne'e mós iha programa ne'ebé mak halai liu ba iha hanesan empreendedorizmu. Hanesan prepara joven sira para atu kria servisu ba sira-nia an rasik. Ne'ebé sira sei halo. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.